Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channelnya Alvin Cepu. Jangan lupa ya subscribe. Ini Alvin sedang dipijit ini ya, karena batuk. Sudah 6 hari dia sakit panas, batuk pilek. Ini diterapi, ini dipijit sama bapaknya ini. Yuk, bagaimana Mas rasanya dipijit, Mas? Halo Mas Alvin, bagaimana rasanya dipijit? Hah? Rasanya bagaimana? Apakah sakit? Sakit apa enak, Le? Dipijit rasanya sakit apa enak? Hah? Lara, ya Allah. Diam. Terus tuh lihatin mukanya sampai kuyup-kuyup, mengkiut ya. Oke. Yes, lara apa? Kok ben gak watuk? Kabeh. Loro asli loro iku. Loro apa kali? Loro ketok kok. Makane aja tuku es terus. Nek watuk, nek gak watuk ora apa-apa, watuk tuku es. Udan-udan. Hah? Piye? Ses gak loro kenakan turu iki kok. Ayo. Itu loro iki. Tuh delokno awake karek balung kulit. Oh. Iya deh, anak cowok harus dikompak sama papanya. Iya, nggak cuma kompak sama papanya, sama mamanya juga bisa kok. Wes bar. Biar mama nggak deketin sama cowok gendut. Biar mama ada temennya, gimana kalau kita Wes bar le. bikin junior aja yang cewek. Iya mas, junior masih kecil gini udah ngomong yang apa? Dikerutuk sisan, dikerutuk. Dikerutuk tangan. Oke, enak dikerutuk, ayo. Ini ora? Kerutuk. Satu dulu ya. Aneh semua. Pol kalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dapat bakpia. Oleh-oleh dari Yogyakarta. Makasih. Waduh. Wes angel. Angel. Kerutuk. Alhamdulillah. Ini obatnya ini, Mas. Ini obatnya nih. Bakpia. Alhamdulillahirabbil alamin. Bar dipijeti terus turu sik watuk. Sekian mengikuti Alvin pijit. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.